Aviso muy importante. Un fuerte temporal con lluvias torrenciales arrasaron a la provincia de Corrientes por la noche del día sábado 2 de marzo y por la madrugada y mañana del domingo 3 de marzo. Se registraron fuertes tormentas eléctricas con lluvias intensas, ráfagas y ocasional caída de granizo, lo que provocó inundaciones y anegamientos en la provincia de Corrientes. Las tormentas siguen afectando a la provincia con más de 100 milímetros de precipitación y se dirigen a Formosa. Cuidémonos y estemos alerta.